Kwiindaba zethu ngalenhlwa ayaphokoka amazovelwano ngokwakho umbhalo wemiboniso negqala lemvumi ugqirha Mbongeni Ngema osoleke kwingozi yemoto phezolo. Iiarhente zohlangule eKapa zithi zisabele ikhwelo lohlangulo kwingingqi zamatyotyombe eziyi-14 kwesi sixeko oko kuqala ixesha leziyunguma. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana bafana Hugo Bruce ubhengeza amakhwenkwe azakulwa ngawo kwi-AFCON eqala kwinyanga ezayo e-Ivory Coast. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi ncatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo i-DDT ndingaphosisanga maseko mandikhawule ndiwarhuqa. Osaziwayo kwicandelo lemiboniso bhanyabhanya kwinolonwabo eThekwini banika imbeko kwiqala lombhali umdlali weqonga umculi kunye nomdidiyeli welo ongasekho ugqirha Mbongeni Ngema osoleke kwingozi yemoto eMpuma Koloni phezolo. Le mvumi neminyaka engama-68 ichazwe njengeqala kwicandelo lezolonwabo. uMadlokovu waqala ukuntingela ezikwenkwezini emva kokuvelisa umdlali weqonga iSarafina ngo-1987. Lathi chapha ilanga kuMbongeni Ngema ngonyaka ka-1955 ezalelwa eVerulam eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal. Wakhuliswa ke ngumakhulu wakhe notatomkhulu ekhulela kwiilali zakwaHlabisa kumantla eliphondo. Wathi ke xa eneminyaka eli-12 wazifundisa ukudlala igitara. Wafunda amabanga phezulu kwisikolo esiseThekwini. Ngeminyaka ye-70s le ndedeba yabeleka imithwalo yayo emqolo isingisa kwelaseRhawutini iyokuzibandakanya noGibson Kente nowamfundisa ukuba ngumdlali weqonga kunye nomculi. Ngonyaka ka-1981 wabhala umdlalo weqonga owenza indumasi uWoza Albert. Kwiminyaka emibini emva koko wabhala imusical ethi Asinamali neyathi yenza udumo kwilizwe laseMelika. Oku ke kwamvulela indlela lompondo zihlanjiwe ngemusical eyaduma ihlabathi jikelele uSarafina ngo-1987. Nelilibali eligxila kwizixholo-xholo zango-1976 eSoweto. uSarafina waveliswa njengemusical eyaqala ukuboniswa kumnyhadala iCannes Film Festival ngo-1992. Lo mboniso bhanyabhanya wadidiyelwa nguAnand Singh kwaye unabadlali abangosaziwayo abaquka uLeleti Khumalo, ongasekhoyo Miriam Makeba kunye noWhoopi Goldberg. uNgema wachongelwa imbasa, iTony kunye neGrammy Awards amatyeli aliqela. Lo makhwekhwetha ebeneliso elibukhali ekuboneni abantu abanetalente. Usapho ke lucele ukunikwa ixesha lokukhe liginye nokuba kuyakrakra. Kusenjalo ngaphandle kokufumana ukunconywa ngokubalasela kwezobugcisa ubomi bukagqirha Ngema bebombethwe ingxokolo. uNgema usutywe kukufa kwingozi yemoto cebe kuhle ebhizana eMpuma Koloni phezolo kwindlela ebuye esifihlweni elisikisiki. Isathontelana imiyalezo yovelwano kulandela ukusweleka kwakhe. iSarafina kumdlalo weqonga owabhalwa ngelinye vele larhulumente wengcinezelo nolwamvila lwemigaqo-nkqubo yakhe. Indoda eyapheka lo mdlalo ngongasekhoyo ugqirha Mbongeni Ngema ukhe wabonwa enqubanisa intloko namalungu osapho kwinkonzo yesifihlo yesihlobo. Kubani ke obesazi ukuba leyo ibintetha yakhe yokugqibela. To these kids, and he became my child as well. So ebese iminyaka i-68 esidla amazimba uhlonitshiwe ngegalelo lakhe elingenambaliso kwicandelo lezobugcisa, kodwa umzila wakhe zange usinde kwintetha. Mbongeni didn't do anything wrong. He was an artist who was asked to perform or to produce work, and he did. Then the government came in with the funding. So there was, you couldn't fault him for producing the work. uNgema wazifumana igaxeleka kwenye inkathazo ngokurhangqe intsusa yomdlalo iSarafina. Umbhali kwanomdidiyeli wemidlalo yeqonga uTunokhwe uSakhalisa Ntshiyane ngelithi zange aqatshelwe ngegalelo lakhe kwimveliso kaSarafina. I'm just very curious to see if we spiritually are going to carry on trying to resolve it.
with the truth. That's all I was asking. Igalelo likangema soze lacima kambe ezinhliziyweni zabaninzi ngakumbi kwabo babekhe basebenza naye. Mbongeni was a frequent guest on the Felicia show. He even composed one of my favorite signal tunes. I-ofisi kamongameli uchaze umsebenzi kangema njengegugu lesizwe nowathi wameleza uninzi kumzabalazo weli nelizwekazi iAfrika. Igqiza lenkokheli zakwalizwe ezili-19 eziphuma kweli lichithe usuku lweChristmas eBethlehem kunye namaPalestina njengoko kusagquba idabi kulasePalestina. Umfundisi uFrank Chikane nobe inxalenye yeligqiza unikeze ngomfanekiso-ngqondweni wemo yelalizwe nangoloyiko obelibagubungele. Ulumkise ngelithi ihlabathi liphela liseza kuhlawula ngentshabalalo eqhubeka kulamandla. Umfundisi uChikane ubongoze inkokheli zehlabathi ukuba zisebenze nzima ukusombulula ingxaki eseGaza. The world is going to pay a huge price by allowing this genocide to happen. Benikezela ngengxelo malunga nohambo lwabo belusingise eGaza ukusweleka kwabadala nabancinci okuthe gqolo kwelalizwe kudale kuba bungehla ubuthongo kwezinkokheli zikalizwi. They said, we want to have celebration of Christmas, but can you come and be with us during that period? And those who are not familiar with that theology, we want body of Christ. So if one part of the body suffers, we all suffer. Abanyawontle batyhutyhe iJerusalem, iAmam, iTel Aviv neRafah Gate. All the cities in the occupied areas are under siege, complete siege. Umfundisi uFrank Chikane uthi ayiginyisa imathe imeko abayibonileyo eJerusalem. Uthi bekuqoqwa yonke indawo abatyelele kuyo. We met families of the hostages because we said no, we want to actually go there to those hostages and actually understand what's happening there. Ukanti uBishop Mpumlwana nobe inxalenye yeligqiza uthi into ayibonileyo ibe kukutshatyalaliswa kohlanga. Our purpose to call on the various communities of the world to act on the pain of collective punishment which meets the categorization of ethnic cleansing and genocide. Lo mbhishophi uthi kubonakala ngathi iBhayibhile isetyenziswa gwenxa kwezinye indawo. Umfundisi uChikane uthi injongo zohambo lwabo ibikukufumanisa inyaniso ngalomba kwaye bafuna iinkokheli zaseMelika ziphelise le mfazwe. Ulumkise ngelithi inkxaso ifunyanwa nguIsrayeli kwilizwe laseMelika impazamo enkulu. There is no such thing as eliminating Hamas. You don't eliminate Hamas by killing 10,000 children. Eligqiza lonyawontle lithi libulelo ngabonwayo ngokubuya kwabo bekhuselekile. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukela sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofi usubscribe. Sibongoza inkxaso yakho ngokuthi umcofe kwinqaku lokuqala sithe osaziwayo kwicandelo lemiboniso bhanyabhanya kwinolonwabo eThekwini banika imbeko kwigqala lombhali umdlali weqonga umculi kunye nomdidiyelweli ongasekho uGqirha Mbongeni Ngema osweleke kwingozi yemoto eMpuma Koloni phezolo. Ngabakhwetha abangama-30 abasweleke eMpuma Koloni ngeli xesha lolwaluko elinani lonyukile xa kuthelekiswa neli xesha kwisizini edlulileyo. Kanti ke ngoku siqhagamshelana ngqo nomphathiswa olawulo nemiba yezemveli kweli phondo umnumzana Zolile Williams akhe asinike ingcombolo. Jola siyakwamkela khawutsho into ebangela ukonyuka kwala manani xa nicinga yintoni ingxaki? Mandibulise kuwe Bhele, ndibulise nakubabukeli belijolo losasazo. Oyena mcelimngeni sinawo Bhele ngokuba kumaphulo ebesinawo wokwazisa nofundisa abantu malunga nolwaluko neengxaki ezikwambetheyo. Lo maphulo abonakala engakhange asabeleke ngoba Bhele abakhwetha abanye babo baye esuthwini bengakhange ugqirha waqinisekisa uba impilo yabo isesimeni esilungileyo. Baya neencwadi zikagqirha
ezingaqinisekisanga ndizama ukuthi ezi-fraudulent ezomgunyathi ibhele. Ezo ncwadi ke ngoku once zibe zezomgunyathi ibhele awuqhathi siko uqhatha wena ungumkhwetha. Abakhwetha abaninzi baye ngezo ncwadi ezinjalo baphela bephulukana nobomi babo ngoba banezigulo abanazo ezifuna uba mababe namayeza neepilisi zabo. Enye imeko yanamhlanje banyukile namhlanje ebhele ngu-33 endinaye. Banyuswa yintoni ibhele? Omnye umkhwetha ufanele uba aye esuthwini ephethe iipilisi zakhe zonyanga i-TB. A-TB istrong kuthiwa yi-MDR. Khange aye nazo umkhwetha ezo pilisi zakhe, namhlanje uye wasweleka ngenxa yoba kaloku ufanele uba usebenzise iipilisi zakhe. Zininzi wena iingxaki ezilolo hlobo esidibene nazo. Abanye basweleka ngenxa yobana i-chronic medication like izifo zeswekile, izifo zokonyuka zenantsika, ze-high blood pressure, abaphathanga zipilisi zabo. Abanye ba-HIV positive abaziphethanga bhele. Ndingatyholi loo nto kuphela bhele. Enye into yeyokokuba abakhwetha abasesuthwini namakhankatha abo sifumanisa into yobana i-age yabo yamakhankatha iphantsi kakhulu. Abanye bhele bana-21 years kodwa bangamakhankatha. Ngabantu abatsha babonakalisa uba abanamava agqibeleleyo okulazi isiko xa linengxaki nokokuba makwenziwe ntoni ukungenelela kwezo ngxaki. Zezinye into esizibonileyo ezo bhele. Ezinye ukubethwa kwabakhwetha kanobomi. Babethiwe linyuke kakhulu inqanaba kule summer season lokubethwa kwabakhwetha. Kodwa bhele sithe amapolisa makenze umsebenzi wabo ababamba abaphula umthetho. Ndingakuxelela ngokubhele ndithi abantu abayi-80 baye bavalelwa ngenxa yokwenza into engekho mthethweni esuthwini. Uchaba lixesha ke Jola. Sibaba ngazo zozibini imphathiswa uchaba lixesha lo ke ngumphathiswa ulawulo nemicimbi yemveli eMpuma Koloni uMnumzana Zolile Williams siqhagamshelana naye ngqo. Sihlabele Mgama iarhente ezinikezela ngoncedo kwisixeko saseKapa zithi zisabele kwimililo eli-14 eqhambuke kwiindawo zokubityholo okokuqala elixesha leziyunguma neshiya abantu abangaphaya kwewaka bengenamakhaya. Ngentseni yangomvula abahlali kwindawo yokubityholo eGeopolitical eFilipi bavuke kusitsha. Khange ibe iChristmas emnandi kwaphela kubahlali baseGeopolitical. Lo mlilo utshise amatyotyomba ngaphaya kwama-60 washiya abantu abangaphaya kwama-300 bengenamakhaya. Uninzi lusinde kulo mlilo lunempahla oluyinxibileyo kuphela. For a New Year, the children going to school, everything burned out. We had some money in the house, the money also burned out. Everything that we had with the safe, children, clothes. Ucela abahlali basekhaya like nabangasekhaya nomeza bam suzifundisa ukupheka xa wenze loo nto yenzileyo because akuba ilanga ubune-microwave at least ungayenza loo nto uyiwomishe but ukupheka ask ineighbor yakho ukwenze something else because singabantu asinazifemeli for uba xa uluzile uluza yonke into. Kungoku nje kwenziwa iinzame zokunceda amaxhoba emililo kwisixeko saseKapa kwiindawo zogobityholo eziliqela. Ezi ndawo ziquka imizamo yethu eHout Bay, iDanune neHillview. Abasemagunyeni bathi yothusa imililo eqhambuke ngeli xesha leholide. On Christmas Eve, we received the first call from Hillview Informal Settlement, as you said in your introduction, that gale force winds. Within a few minutes, 600 people were displaced. 4 to 5 firefighters had to be hospitalized in Hillview. While we were busy at that informal settlement, we got a call from this informal settlement asking us to rush through. There's about 80 structures on fire. These people has lost everything. As the lady before us said, the emotion the children are going through of not are spending Christmas not with a roof over their head, going into New Year, not where their next meal is coming from. Abahlali nabakhenkethi bayabongoza ukuba balumke xa besoja inyama okanye bepheka emlilweni.
Amaxhoba enhlekele kwezinye ingingqi zaseMpuma Koloni asahlala kwimeko ezingaginyisi mathe. Amakhaya angathathi intweni abhenele ekuzakheleni amatyotyombo okanye izindlu zodaka. Sele iminyaka emibini umama oneminyaka engama-41 uveliswa ngqukumenqe onabantwana abathandathu ehlala kwityotyombo emva kokulahlekelwa likhaya lakhe. Uthi uxhomekeke kwimali yesibonelelo sikarhulumente kwaye akakwazi ukuzakhela indlu yakhe. Ukuhlala kwityotyombe elinethayo nokufumana okuya phantsi kwempumlo zingxaki ikhaya lakwaNgqukumenqe elijongene nazo. Uveliswa Ngqukumenqe uthi wafumana nje ukutya, akukho ncedo lumbi walufumanayo. Omnye wabantwana bakhe uhlala nezihlobo, ukanti abanye babusa koomakhelwane ukuze baphakelwe ukutya. Mina ndandicela emkhukhu, andinike bandinike imali ezindlu uhlala phapha emkhukhwini. Babakuzisa ukutya, basayo nokutya ugqiba kwabo ukwenza yonke le nto babezoyenza apha. Bazisa ukutya natrasi, babanye babanika itrasi, nandaphela ukutya babanika ko. Khonto banika abanye babeze nalona zibhayi. Akho income ingena ngaphandle kwale abantwana. Into eyenzekayo kukuba ngelo xesha ke unento uqoma umncedisi. Kubi kumanzi indlu yakhe akukho nto imnandi. Ikomiti yewadi ithembise ngokuba izakhiwo zethutyana ziza kuziswa kule ndawo. Wayifikile uWartambo District Municipality ngo-2021 after kwenzekela disaster owa kwalomzi. Wafika ne-KSD kuze ayi-disaster enkulu yonke leyo baphuma amagosa onke afika. Yaba kanti kuso sithuba ngoko azithatha i-documents zakhe sazigqithisa. Yaqhuba ke basimazi nobuye ikwespace thuba uza kwakhelwa nini kanjani. Ngqukumenqe uthi abaziva bekhuselekile kwindawo abahlala kuyo kwaye bafuna ikhaya elikwimo yokukhulisela abantwana. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eBomvu. Umbhali wehlabathi imbongi nemvume uGqirha Caden Librey ukwelo Mzantsi Afrika izokushicilela ividiyo umculo iDancing of the Down nelicwecwe likhuphe ngobambiswano nembongi nemvumi yalapha ekhaya uJessica Mbangeni. Elicwecwe liphuma kanye ngeli xesha amehlo onke ethe ntsho kwimfazwe yaseGaza nesube imiphefumlo yoluntu ePalestina nakweIsrael. Le ngoma ebhalwe nguMbangeni imemelela ukubekwa phantsi kwezixhobo kulawulo uxolo kwihlabathi. Ukanti apha estudio sinayo umakhwekhwetha wembongi uJessica Mbangeni esizakumncambazisa ngeli cwecwe. Jessica, siyakwamkela sibulela kakhulu ngexesha lakho. Khawutsho ukubhala kwale ngoma kunembali esuka kude. Ungasixelela ngaye? Mntanomhle, into endayibona ezizweni zimfazwe ezifihlakeleyo ezingeziyo ebantwini. Ngo-2005 ndabhala le ngoma ngoba ndiqonda ubana ngenye imini amanyanga andithumile into yoba ndibe lilizwi lokuba masibe ngamalungu oxolo. Into yonke esiyenzayo sihlale sikhokhelisa uxolo. Uthi Nelson Mandela, I have fought against white domination, but I have also fought against black domination, and it is in our hands. We are the agents of change. So ukulwa emhlabeni kuyaqhubeka ukuba imfazwe zePalestine eziphakathi kwePalestina noIsrael zimfazwe zethu ngoba nabo ngabantu. Imfazwe eziseCameroon zimfazwe zethu nathi singama South Africans ziyasi affecta nabo ngabantu. Impalalo gazi yenzeka eCongo, impalalo gazi yenzeka emizini yethu namhlanje phakathi kuba kucinezelwa abafazi nabantwana, kubulalwa namadoda. Masiyeke ukubulalana. Ndithi mina mazitshatyalaliswe izixhobo. Mazivalwe zonke iinkampani ezenza izixhobo ke kube luxolo, zonke izinto zize etafuleni ke sakhe isizwe esihle ngoba singabantu abahle, isipho sikaThixo esinguThixo. Khawutsho ke Mama Duna into nebangele uba uchonge uDr Librey kule ngoma. Ngoba uDr Librey yinkokheli ye-Native Americans. Nabo abathe banemfazwe ezifana nathi singama-Afrika sicinga bafanele uba inoba yi-America kuhle sibona the Hollywood dust. Kanti asazi uba kukwimfazwe ezifihlakeleyo apho amakoloniali afike acinezela abantu bohlanga lwaseMelika abona boqobo abasithi zi-Red Indians and all the 13 other First Nations including the Aboriginals. Khawutsho ke Mama Duna elicwecwe liculwa ngaliphi ulwimi? Sisilungu, sisiXhosa? Elicwecwe licula ngesilungu nesiXhosa nesi-Lakota because Dr. Caden Librey is the chief of the Lakota nation. Yes. Wow, sibamba ngazibini Mama Duna.
kanti ke mawethu eza ngomso indaba zizawuza ke ngolwimi lwesiZulu mama Dweni mandishiye kuyiqonga Camagu mntana omhle kunjalo nje iyeza ivideo ludlwabeve olukhulu sithi maziphalale izixhobo kuphakame uxolo khawenzeke odume ngaso Camagu Elilili qala bumbano lwezizwe zonke Elilili qa Now is the time and the time is now is the time for the world to come together as one and build the Ark of Covenant. This Ark of Covenant will ensure peace and tranquility to silence the guns across the world at large. This Ark of Covenant will enable the continental free trade argument, ensuring the decommodification of commodities, ensuring the beneficiation of sons and daughters of the soil, and safeguard the illicit outflows. Umhlahlandlela siwuhlahla amashongwane phezulu sibiza uqolo ezizweni ngokuba kaloku le nto ngumntu ngabantu I am because you are because I am no more gender-based violence and femicide ubuntu siyazivala itilongo siyazitshabalalisa izixhobo makubele uqolo nothando see remember we are the change that we want to see let us all rise against the wars peace in our land peace be still Mawahlangana amafulivu meyicamaku basemvo nje ivumeleni nje kunonkanyisi nirhabulise uqikelelo lwemozulu ngokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nomoya liyaqiqiza mbukeli ngemvula yazika 80% ezilindelekileyo phako Freystata ko Bloemfontein apha ko Upington siqhubeke ke enza mvula zixananazile kwindawo eziphako Mpuma Koloni kufuphi nayo iMageba chunce mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso ziyaqhubeka enza mvula zixananazile kwindawo ezokuphumla pha ekuphumleni ko Bloemfontein kanti ke mbukeli noko zibengephi phako Pitoli ngaye u30% nezibhaqu ke zenkungu okazazilindela phako likaMageba ukunyula ngasentla kopulukwane naphako Pitoli chunce Dokubana uSouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa uba ungalindela indudumo ezimandla phako Upington naphako Bloemfontein kanti ke nomoya obhudla ngamandla kwindawo ezugudla unxeme phako Kapalodumo kwamangalisweni chunce mbukeli sijonge Lumkiso sithi ungalindela kwakhona indudumo ezimandla ziqhubeka ngokumbukeli masijonge ke amaqondo obushushu into bana amenjani nangokuhlwa bukeli ke phakwe indawo eziphakamileyo koMosina nguye u17 degrees kanti ke pha kwelikaMageba 19 degrees Richards Bay nguye u19 degrees xa sijonga kaloku phakwa Bhaca eMount Frere koqumbu kotsolo komthatha kotsomo nguye u14 degrees kanti ke pha eMonti nguye u7 degrees eKomani lithathise nga15 degrees chunce mbukeli sijonge amaqondo obushushu umswa phezulu ke kwindawo eziphako Kapalodumo Worcester futhumele kakhulu ngaye u34 degrees phako Sutherland 25 degrees emangalisweni 28 degrees kanti ke phako Gqeberha ngu26 eMonti 24 eMthatha 25 eSajonisi phako Snuka 26 phako Mkhambeni eMampontweni 23 degrees futhumele kakhulu ke mbukeli naphako indawo ezikumbini kweli ko DR ngaye u24 ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni Chosi